Xiave lexikulu xa mpimanyeto xi ta eka switirhisiwa swa xifundzankulu ku kurisa ikhonomi. 36.8 biliyoni wa tirhandi yi ta tirhisiwa eka ku aka na ku lunghisa switirhisiwa swa mfumo eka malembe manharhu lama taka. Xibedhlele xa Edenvale na Chris Hani Baragwanath hi swin'wana swa swibedhlele leswi nga ta lunghisiwa. Destruction of public infrastructure can no longer be accepted, and if a school is vandalized or a public road is damaged, there should be swift and very stringent measures taken against the responsible individuals. Holobye wa timali eGauteng wa pfumela leswaku mikitsikitsi ya lembe leri nga hundza hi Mawuwana yi onhe swinene eka ntshembo ra vavekisi ni ku hoxa xandla eka ku pfumaleka ka mitirho. Ndzawulo ya dyondzo yi ta kuma ku tlula mabiliyoni ntlhanu ku tumbuluxa mitirho eka magidigidi ya vantshwa lava nga lo tshama emakaya. Ndzawulo ya vuhlayiseki bya vaaki yona yi ta kuma kwalomu ka 13 miliyoni ku thola varindzi lava nga ta pfuna maphorisa ku lwa ni vugevenga. Vandla ro kaneta exifundzheninkulu DA va ri mihandzu ya mpimanyeto lowu yi fanele ku tikomba. Infrastructure. This is a department here in Gauteng that's battling, and that is the Democratic Alliance's worry that we will still see that there's projects not getting off the ground, not going into a financial closure phase. Kwalomu ka 150 miliyoni wa tirhandi yi ta lunghisa swikolo swo dyondzisa mitirho, ku nga goza leri nga amukeriwa hi man'wana ya mavandla yo kaneta. Swikombelo swa leswaku President Cyril Ramaphosa a yisa mahlweni ku rhangela vandla ra African National Congress eka rhangu ra vumbirhi swi le ku aveni ka swirho swa vandla hi le xikarhi. Varhangeri va ANC exifundzheninkulu va karhi ku huma hi un'we va seketela Ramaphosa ku ya vhoteriwa nakambe tanihi murhangeri wa vandla eka nhlengeletano ya vandla hi N'wendzamhala. Hambiswiritano, ku na lava lavaka matsalanankulu la nga yimisiwa Ace Magashule. Kambe na khale ka president wa vandla Thabo Mbeki u kombise ku va a nga swi tsakeli ku swirho swa vandla swi tshamela ku vangisana. President Cyril Ramaphosa u le ku tiyiseni ka nseketelo wa yena eka marhavi ya vandla na varhangeri va xifundzankulu. Murhangeri wa ANC eMpumalanga Mandla Ndlovu hi wun'wana wa varhangeri lava nga humesela erivaleni nseketelo wa vona eka Ramaphosa, naswona va kombela leswaku a vuya nakambe tanihi president wa vandla. President CR is a leader of leaders. His followers are leaders. He gives his followers what they need, and his followers feel confident following him. They are voluntarily following him. They know that the ANC is safe in your hands. Mutshamaxitulu wa vandla eLimpopo Stan Mathabatha hi yena wo sungula ku kombela leswaku Ramaphosa a vuya nakambe. U tirhise ntirho wa ku tlangela vukona bya vandla hi Sunguti eLimpopo ku humesela erivaleni nseketelo wa yena. Tanihi leswi Ramaphosa a kombisaka matimba na nkongetelo wa yena eka vandla, van'wana vo fana na Tony Yengeni eka komitinkulu ya vandla a va seketeli ku ri a vuya. Mukondleteri wa komiti ya ANC eMpumalanga Lindiwe Ntshali u vula leswaku ka ha ri mpundzu swinene ku ri ku hlambanyiwa leswaku Cyril Ramaphosa a vuya ra vumbirhi. Very premature, because nationally hasn't yet opened these processes, and our organizational culture say you cannot start debating or discussing an item that is not open. Where we are as a province, we're still debating ourselves as the province to take ourselves to the provincial conference and our three regional conferences. By the time our policies and everything is done, we're ready for NGC, we shall start engage. You'll hear us. Ku kwetlembetana ka tipolitiki mayelana na nhlengeletanonkulu ya ANC leyi nga ku teni se ku sungurile. Ramaphosa u vula leswaku u le ku languteni na ku yingisela ka makanelwa hi ku a vuya nakambe. Loko lava lavaka ku cinca va vula leswaku marhavi ya vandla ya ta vulavula hi N'wendzamhala.